Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, sebelum kematian ini datang, Pak Ibu. Nasaba iya to mateangnge, tabe he, de tu namakkita to malasae. Tania tu to malasae mate, Pak Ibu. Di? Tania to to matoae mate. Nasaba iya ko to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Iya sa. Iya ko to matoae mate, mettani matena. Tabe, Bu. Ye? Oh, janggo mi pute, Bang. Nah. Bennengngi to, mai mettani matena. Oh iya. Jadi tania to malasae mate, tania to to matoae mate, Pak Ibu. Iya to matewe, nabaca undang anakte, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, ada batasnya, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," ya ko nadapi na jam pura pattentui Puang Allah Taala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju makkotoparo, de nawedding makkoene, Pak Sainuddin. Alena Pak Sainuddin meninggal di umur? Maksudnya umurnya berapa? 80, 63? Oh iya. Makkedai Nabitta, "Inna amaru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Ko ini, Pak. 60 sampai 70 tahun, makkedai Nabitta, okko ini, bennengngi aseki. Oh, besti. Bennengngi aseki. Sangking-sangking anu. Siani umuruta? 60. Oh, sangking-sangking anana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat maneng muki, Bu? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, tinro maneng. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapile? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ayo, Bu. Aga? Naseng ibu-ibu iya makanja, sasa mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aja na to mitta. Setengana sera to paja na de. Ye, baca nampana. Iya, tette sera to paja de, insyaallah. Namo tette sera itambai pi 5 menne ga, 2 menne ga. Oh iya. Iya ko iya mani bawang to baca doa na pale to manre na sikapur. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, di satu tempat niatna melo ilo maringkalinga taksiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kaki kita ke tempat ini, insyaallah, itulah agar apa sela-sela tu saja, nah. Maka kata Rasulullah, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," akan diringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tudat-tudatta wennie, Bunda. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo mattaksiah. Kata Rasulullah, appalanna tudat-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna i sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Purana kiga massempajang sunna sisebbu rakaanna? Arua lagi rakaang, Bunda, siabbuki paccappu. Iya. Alhamdulillah, tudang-tudatta iwenniawe, Pak e. Makkedai Nabitta, pada yakko to massempajang sunna sisebbu rakaanna, ini yang istimewa. Selanjutnya, apa yang istimewa malam ini, Pak Ibu? Makkedai Nabitta, sininna yatuanna talalloiye, appammulai tasalai bolata, Pak Ibu, menuju ke tempat ini, semua yang kita lewati itu, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, de nasalaiki, Bunda Besti, sebelum yaddampengiwi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ini yang istimewa. Iyana sabbitta iwenniewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, iya ko engkaki macilaka, inilah yang akan memberikan syafaat kepada kita. Nangoloangi okko Puang Allah Ta'ala, dia akan membela kita di hadapan Allah. Eh, Puang, magi nangka tatta iyaro tapattama ko ri naraka paccallata, Puang. Iya sabbinna, Puang, saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir okko yolona Masjid Rahma, Karangan Barat, ya Allah. Dia hadir ikhlas mendengarkan nasihat agama takziah. Itulah yang menjadikan saya harus membela dia, ya Allah. Aja, Puang, saya tidak akan rela, saya tidak akan biarkan, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau masukkan ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Ini alebbirenna tulo maringkalinga takziah, Pak Ibu. Ya. Ya, apa je itu takziah, ya lemo je itu. Di, iyana tu nabiasa engka tau, yo bioko benena, "Opa, talo mattasia okko tu iyana sekian roje, makkada ko te bolana Pak Sainuddin asai, lo nakko." Ya lemo je tu tuli napakkoli-koli, Ustaz, ya. Ko tania suruga neraka lo nakko. Iko na. Di, bodi? Iya. Makkeda bainena tollona je nasai. Assalanga muka ko sase makkeda bainena sipoji ko. Nappanna tama ero ko Karangan Barat, ye, Ustaz Besti. Assalanga muka ko Ustaz Besti. Salanga je, kullu nafsin zaiqatul maut. Yalemmi je tu ayana tu mata tu Ustaz tu. Aga memang je paling melo ipudangi. Nah, iyaro cara magama ipakkoli-koli memang, Bapak Ibu. Ipakkoli-kolingi lagi na malilu ko tue sodding. De to gaga sodding monri. Ye? Engka, tai, melo nampang. Iroba, tane sodding. I Nurding. Oh, engka si. Oh, engka. I Baso. Oh, iya. Ipakkoli-kolingaki tu lagi baso na malilu ki. Apalagi aku de. Nah, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Ibu? Ibu, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana, Sotta? Tahu, Bunda, tahu. Iya. Nabi Nuh alaihi salam 900 na taung maccarama. Iya. 900 tahun berdakwah, apa judul ceramah beliau? La ilaha illallah, jangan engkau sembah selain Allah. Aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. 900 tahun Nabi Nuh berceramah, berdakwah. Kurang lebih aserami pulona tau maccio. Itu artinya satu orang setiap 10 tahun tau maccio. Jadi mawatang itu maringkalingai ceramah agama, Pak Ibu. Iya. Opa. Opa. Ai, ti. Ye. Oh, najinne pabbura. Anu je sedding iya lupuki ka iyaro gore-gore. Paddeni ka? Iya ta tau noni jolo. Parsa diko. Tappa melo kisa dimanre ko ani. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ipakkoli-koli memang pagamae, Pak. Iyane tasukkuruki wenniewe nasaba magi siare-are silessureng selletta okko Karangan Barat e, Pak. Iya, sehat. Tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Engka to silessureng selletta okkoe Karangan Barat e, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Malasai kasi, meloi lo mattasia, tapi malasai. Alhamdulillah, idi Pak Ibu, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa, nasaba siare-are to silessureng selletta tu saliweng Pak, sehat, maloppo badanna, makai ga tattona. Mega kesempatanna, tapi tidak diberikan nikmat seperti yang Allah berikan kepada kita malam ini. Agero pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Abesti, iya mina ampai maringeng ya je tetap jokka lo konrangnge, nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah, pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, monroki okko bolata Bunda menonton televisi. Iya, balik. Oh. Seandainya bukan karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, monroki okko bolata. Iya. Bukan karena Ustaz Besti yang ceramah, tania. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga maringeng ya je tetap jokka lo konrang. Iyana tuli tellau ko Puang Allah Ta'ala, "Rabbana la tuzigh qulub ba'da iz hadaitana." Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Eh Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini ya Rabb. Jangan Engkau tutup hati ini ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan insyaallah hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wennie Pak e, mannennungengngi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Iya. Iya, nata sukkuruki Pak Ibu. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya Pak Ibu. Narampe alena onnang anakta e Muhammad Rasul, Ustaz Muhammad Rasul. Beliau ini satu lembaga dengan saya. Iya. Jadi paccarama to tu Muhammad Rasul di lembaga dakwah Nahdlatul Ulama. Iya. Insyaallah melotte wale jadwal taksiah. Iya. Tapi makkada yo aja jolo naseng Pak Ustaz. Kakara magai, bampellau, napakkapala koraje. Iganna materinna iye, anakta e. Masya Allah, 30 geso, to semasa geso. 30 geso napala alena anakta. Beruntunglah orang tuanya beliau, Masya Allah. Iya. Barang siapa yang menghafal Al-Quran, maka penghafal Al-Quran itu alena Muhammad Rasul akan memberikan mahkota yang terangnya seperti terangnya matahari nanti biyaumil qiyamah. Napaenrekengngi mahkota okko ambo'na, okko indo'na. Alhamdulillah. Bahkan bukan itu, Pak Ibu. Keluarganya kalau ada yang masuk neraka, insya Allah nanti biyaumil qiyamah penghafal Al-Quran bisa memberikan syafaat kepada keluarganya. Jadi, tabe. Kanja-kanjaki okko Muhammad Rasul hubungatta. Tamaga-maga ni tatamaki neraka, insya Allah. Penghafal Al-Quran bisa memberikan syafaat. Iya. Karena si kampokku iyaro Puangnge kasi, Puang, aja kasi, Puang. Tapatami kasi ko surga pammaseta. Beliau, insya Allah. Itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya tabe Pak Ibu, Ibu. Tapatami pesantren anakta, Bunda. Tapakkapalai pada alena anakta. Insya Allah, dia akan memberikan mahkota. Iya. Dia akan memasukkan kedua orang tuanya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyameng paga nyawana alena Pak Haji. Wih, Masya Allah. Iya. Opa. Opa. Tadidi anakta, tapattadidi, tapassikola agama, Pak, tapakkapala korangngi, tapattama pesantrengnge, Pak. Iya. Kenapa? Iya mitu anakta matu melo millau doangakki, insya Allah. Oi, Bu. Iya ko mate naki, Bunda, yang akan selalu mendoakan kita adalah anak. Anakta mi, Bunda, wedding millau doangangi. Setiap anak itu berdoa di dunia, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kiro siro gangkana ceramah. Oh iya, doa, doa, doa. Jadi setiap anaknya berdoa di dunia. Iya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya. Ibu. Ibu. Iya ko mate naki bunda, anakta mi wedding millau doangengngi. Mate pi wijaya nappa paja millau doangengngi. Tomatoa. Iya. Tapi tanai gare. Tuli tello doangeng mupi tomatoatta ko. Iya. Macoani. Iya. Mate pi wijaya nappa paja millau doang. Iya. Ayo, Bu. Aja mota harap laddai lakkaitta millau doang sampai mate. Tabe, tabe, tabe. Tabe padi. Apalagi ko mate maloloki. Satu dua bulan wedding mopi terri okko ilaleng kawarang, Puang. Ada Puang kasi dosana kasi baineku kasi Puang. Tapi 3 bulan kemudian wedding jaji maccan. 5 bulan kemudian, 7 bulan kemudian wedding jaji bot. Tapi bunda, makkutanaka kira-kira ko pura botting nellau doang mupi atau de? De'na. Idi monto tu makkeda. De'na. Yang akan mendoakan kita adalah, tapi iya ko kuitai urane ko Karangan Barat ya. Urane-urane setia mana mau kita. Salah pakkita si Pak Andi. Jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko lele ni lori pammasena dua pajajiatta, yang diharapkan adalah doa. Taillau doangengngi tomatoatta silessureng. Iya. Wijanna almarhum Pak Sainuddin tabe. Aja ki nengka to sisala-sala massilessureng aja. Jangan pernah putuskan tali silaturahmi antara saudara kita, jangan. Iya. Apalagi mempertengkarkan harta warisan orang tua, jangan, Pak Ibu. Cukup ni kasi tomatoatta wattunna tunai sessai, masa mate melo mupi sessai, jangan. Karena setiap anaknya bertengkar di dunia, setiap anaknya memutuskan tali silaturahmi di dunia, maka yang akan merasakan asapnya adalah orang tua. Iya. Tapi rio paga, rio paga tomatoae. Ya ko engkani ko yawana caliro'na kiburu'e, Masya Allah. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapanya nakuaja eloanna je kiburuku, malaikat e? Apa kata malaikat? He, he, he. Uding. Anakta okko Karangan Barat. Nasipulung-pulungangi. Napasipulungangi tau, naellau doangangi, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Iyaro nabaca anakta. Wah, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Dika senna anak-anak macam. Suardi, terima kasih banyak, Nak. Masya Allah. Secara tersirat beliau menyampaikan makkeda, "Nak, siama-ama ko sibawa silessuremmu, aja ki nengka musisala-sala. Karena kapan engkau sisala-sala, engkau putuskan tali silaturahmimu, maka saya akan merasakannya, Nak." Jadi tabe, Pak Ibu. Apalagi ko malaga ki gara-gara waramparang, wih, jangan, Pak. Satu ketika jokka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahabatna. Makkedai Nabitta, "Eh sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia?" Pakkuliang ki, Pak. Makkedai Nabitta, "Wahai sahabatku, maukah engkau melihat ahli neraka yang berjalan di atas dunia?" Apa kata sahabat? "Betul ya Rasulullah, siapakah gerangan ya Rasulullah?" Kata Rasul, "Lihatlah mereka anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Ita eroe tau nallagai waramparanna tomatoanna. Setiap dia bertengkar gara-gara harta di dunia, orang tuanya yang mendapatkan azab kubur. Cukuplah wattunna kasi tuo tomatoatta, Pak Ibu, isessai. Aja nana mati melo mupi kiringang passessa, jangan, Pak Ibu. Pak Ibu. Oh, Besti. Cukup ni kasi wattunna tuo tomatoatta naisessai. Ri wattunna ilalekki babuana indota, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Wattunna ilalekki babuana indo'ta paweli, wattu kasi sessana kasi indo'e. Ri wattunna monro darani indo'ta pau, masa-masa ngidang di. Ibu, masessa ka ko mangidangi? Mau pale tapakkoli-koli mui. Oh, engka seninna. Nasaba dok, wahi toba na dok, toba na, de na kumelo dok. Tellung pulang berarti lo si mapparessa. Masya Allah. Oh iya, toba ni nasa. Toba na dok, toba na, de na kumelo, de na kumelo. Deh. Ya, gede melo. Lo si ko tu mapparessa. Bapak Ibu sidang jamaah ini belakang. Masessa tu kasi, tabe, pae. Masessa tu kasi wattunna lalekki babuana indo'ta pa umur 1 sampai 4 bulan masa ngidamnya perempuan. Iya tona je itu makkunraie anu aga-aga de nangka napura nanre, iyaro melo nanre di, di. Iya. Manontongi televisi mite hamburger, nasaba pa melo ka manre hamburger. Makkeda lakkainna, "Weh, pappisoni tu manontongi televisi, asenna lagi tu nappa wangkalinga." Masya Allah. Ini ko mangiring makkunrai, wih, mega ladde itu melo nanre. Iya. Na iya tona agi-agi nailoki to makkunrai mangidangnge, penuhi, wahai laki-laki. Iya. Engkalinga na, Rasul. Mana bene matu na. Iya ko mitampuni na mangidangi bainewe na Rasul. Agi-agi nailoki penuhi, kata ilmu kedokteran, apanna-panna de tapagangkangi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Ina tu biasa engka anak kajili-jili. Meloi kasi manre paho, tapi makkeda yakin, "Ais, aja na je, tania je wattunna poe, tinro nako." Wah, tapi itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya, Pak. Itu menurut ilmu kedokteran. Nasakka rupa matoje makkunrai ko mangidang. Iya. Engka to makkunrai pada makanja pappineddinna, iya panaita lakkainna menre ko coppo'na lamari. Itu gaga ko Karangambar. Engka to makkunrai mangidang, iya pada makanja pappineddinna, iya ko makkatanni ulu gondolo. Mangga karupanna. Iya. Umur 4 sampai 7 bulan, maloppo-loppo ni kasi wattanna indo'ta, Pak. Melo i giling lo kana, dena, giling lo kiri, de gaga kasi nyameng. Melo i moppa liwapi. Legangi pada mui kubana Masjid Rahmah. De gaga nyameng napinading kasi makkunrai, Pak. Umur 7 bulan sampai 9 bulan, ri wattunna melo naki mita tajang, melo naki masuk. Sekiranya diberikan pilihan bunda-bunda besti. Ibu, anakta bisa selamat, tapi ibu meninggal dunia. Apa kata ibu? "Dok, taro ni. Saya ikhlas, Dok. Selamatkan bayiku, Dok. Taro na ya mate." Begitu luar biasanya ibu itu. Iya. Masuki mita tajang. Pajani gai sessa? Apa? Apa? Pajani gai sessa tomatoe? Tattambami. 1, 2 tahun, 3 tahun. Weh, alhamdulillah, tamani matteka anakku. Pajani gai sessa? Matteka toi, Pak. Matteka toi kasi indo. Alhamdulillah, weh, tamani SD anakku. Pajani gai sessa? Massikola SD toi. Weh, menreni SMP anakku, alhamdulillah, ya Allah. Pajani gai sessa? Yantarsi, ijempusi. Alhamdulillah, marajani kasi anakku, tamani SMA. Pajani gai sessa? Suruh melli si motor, ya ko de yelliangi natunu bolae. Bah. Oma, ombo, iya panna-panna de bolliang motoro, kualliangi bensin bolae. Kala manganna kasi indo yang boy, kalari-lari kasi lo makinra dui. Weh, pinrai ka jolo Pandi, Pandi Nurdin, pinrai ka jolo dui, tau iya, ka jolo kasi Nurdin, kasi bila tulu bali motor, bila tulu bolae. Yelliasi. Weh, taro nako pakkullia ko na. Pajani gai sessa? Tattamba. Dui 100 mani napoto nappa naoki 10 kali. Nakiringangi. Maksudna mellau dui 1 juta. Oh, ma, melo naka wisuda we, taroni na wisuda nakona. Pajani ka sessa? Nabawassiki calonna lo bolae. Oh. Degaga pada. We, taroni na, we, lele sekatu kainrang-inrang kasina, taroni pabotting kona. Mudah-mudahan paja na kasi musessa. Pajani ka sessa pakkuburan naki botting. Ika buaka siappo nappai bawallo bolana, engka appota, tarana. Batena kasi indo e pa ambo e pa indo itu liwa pa. Batena kasi sessa pa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Cukup ni ri wattunna tuo isessai. Nasaba iya tu tomatoa iya po tu napaja sessa ko anakna ko mate. Masa mate melo mopi sessai? Jangan, Pak Ibu. Iya. Kenroi monro atitta. Iya. Makanya aja kita sisala-sala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja. Perbaiki silaturahmi kita nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Ayo. Tayo tangkalinga, Bunda. Tau semua yang memutuskan tali silaturahmi, Bunda. Tapaham mo, Dek? Tayo papaham ke. Makanya Nabi ta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," tidak akan masuk surga mereka yang punya bom. Tapaham ni? Iga engka bombe nongko, kami wani jarina. Alhamdulillah. Iya. Dikata mengaku. Oh, engka bombe tau? Tabe, Bunda, tabe. Jangan sampai mate ki, Bunda, engka mopa bombe tasalai. Hati-hati ki. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, baunya surga de talolongang, Bunda. Makanya tabe, ko puraki mattasiweng niwe, matu. Tarippangi memang ni bombeta. Assalamualaikum. Nia ko je, iya je, makna Rina. Itu bahasa mana? Hah? Oh, itu. Iya je Mama Rina, mau ko je Mama Rina, Besti. Terus ya dampa-dampa, pole ki je maringkalinga tasie. Makanya Ustaz Besti, la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga mereka yang meninggal dunia, nangka mopa bombena nasalai. Jadi, to saya dampa-dampangang, Besti. Weh, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Dia dampangi ko. Mau pada kila, dia biasa tikku. Iya, ko pura naki mannia melo-melo dampa, Bunda. Na de na dampangiki alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Di? Ayo. Jadi siap moki matu lepang. Siap moki matu lepang, Besti? Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang ditunggu oleh almarhum Pak Zainuddin pole ko wijanna adalah doa. Tania doi. Doa. Makanya, tabe, kenro mani anak-anak almarhum? Oh, alhamdulillah. Oh, ini. Oh, itu ladang ya. Ambo tanah. Ya, doakan. Doakan. Aja ki mau sisala-sala nak massilasurang, jangan. Ya. Karena kapan engkau putuskan silaturahmimu, tomatoammu nak masessa okko ricaliro. Jangankan biaumil qiyamah, okko mopi caliro naki baru. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iya. Makanya tadi di anakta, Bunda, tapassikola agamai. Iya. Tapatamai ko pesantren-pesantrengnge supaya engka wedding millau doangengngi. Iya. Supaya napahangi agamae. Di, Bapak. Ustaz, iya jero kasi anakku kasi Ustaz. Kusuro kasi lo mangaji Ustaz, lo mi kasi mannange-nange ko Ustaz. Engka gondrong nange-nange apa? Oh, de gaga. Kusuro kasi lo mangaji Ustaz, lo mi kasi maccule-cule ko tu dare Ustaz. Ustaz, engka kaje pappatarang ati wedding kasi ri baca-bacangi nanae. Tai unda. Iya na ole-ole tabarre wae. Di, Ibu. Tapi setiap pagi tabacakangi dua surah, okko anakta. Di? Siaga surah, Ibu? Dua surah. Setiap pagi takatenniwi ulunna anakta. Ibu? Ibu? Ulunna anakta. Ulunna anakta. Setiap pagi anakta ulunna ambo'na. Ulunna anakta. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, insya Allah, ya, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Yang kedua, akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Ya, ko de tapala Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatil." Tapala maneng mo, Bunda? Oke. Yang kedua, surah Al-Kautsar. Tapala mo surah Al-Kautsar? "Inna a'tainakal kautsar." Jadi, takatenniwi ulunna anakta, Bunda. Ulunna. Tabacangi. Itu micawa. Apa jiko kada kau? Apa jiko kada kau ulunna to micawa? Maaf, rekeng apa sih tapikiriki? Hai. Ulu apanna ulunna? Iya, ulu yase. Laura. Sementara takatenni ulunna anakta, Bunda. Iya, pak makor, makor standar. Serra'na, serra'na. Iya, serra'na. Tabaca toni, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri wa ma adraka ma," lettu ceppa'na. Tapi aja tosi tabacangi baja. Nak, nak. "Inna anzalnahu fi," lettu ceppa'na. Masuda tapatterrui. Di? Yang kedua, "Inna a'tainakal kau." Inna a'taina ini, Bunda, tabe. Ya, ko mannasuki, amalkanki. Ko tabissai berre. Biasa mo tamalkan? Barang siapa yang mengamalkan surah itu pada saat, makanya aja tagari lo beu nanre. Iya, tagari lo tau. De, tabacakan. Yang terbiasa kera tomatoa riolo, purani gana mu baca sara. Pabbissa sara. Maksudnya apa? Bacangi inna, tapi tania ulunna. Berre. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabacakan ini apa patarangati, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hah? Setengah nani 10, setengah nani sera. Setengah jappi, di? Iya. Pokoknya tette sera to paya. Baik, aga si jappi. Belum mabbuno, Ustaz, ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bunda, anakta mi wedding itu millau doangangi. Iya. Iya ko lakkaitta mi. Di. Iya ko pada iyane. Aji Kadir okko Sungguminasa. Itu biasa Aji Kadir okko. Iyaro Aji Kadir okko Sungguminasa, Pak. Nappa siminggu matena bainena, bottingi. Bah, tau jago ye. Ilaoiwi okko majelis taklime. Assalamualaikum. Makkeda Aji Kadir, niga jero? Iya je, majelis taklime. Makkeda Aji Kadir, maga ko je tu? Iya ji, lo muna nyawamu. Nappa siminggu matena cuma kunrelo nako botting. Makkeda Aji Kadir, maga na tena todimu. Pabali-wali. Makkedai majelis taklingnge, Aji, depa kasi namarekko kasi Aji makkunrai tu lono ko botting, de memang namarekko nasaba pabbosiangngi. Makkedai majelis taklim, Aji, loka okkoe paringerrangi ki, kuparingerrangi mi. Iya. Makkeda, "Wih, nappa kasi siminggu matena Aji makkunrai lona ki botting aja boja temo si." Makkeda Aji Kadir, "Oh, melo ma muparingerrangi. Aja na naiya muparingerrangi, ndo, aja na naiya lisu nakko." Maka tosi, engka naro bali bola lo muparingerrangi. Niga Aji Sari? Yare. Contoh-contoh. Itu gasang Aji Sari pokoknya. Oh. Aja Aji Sari, Aji Mamu. Angkara Haji Mamu elo muparingarangi. Maka tosi Haji Mamu, ingkare, iyaro Haji Mamu de'pa namate mainena botting iyaro lo mupudang. Iya, apa nasengnge siminggu ni matena Haji Makkunrai angkare. Iyaro lo mupudaro. Iya, mana mate mainena Chandra ini. Caritana Haji Bakri, Pak, Haji Bakri sungguh binasa. De'tu kapang gaga ko Karangan Barat. Coba. Coba. Caritana Haji Bakri ko sungguh binasa. Ini yang pertama, yang kedua, iya natajangnge alena almarhum Pak Zainuddin, anandaku, dengarkan. Iya natajangnge alena almarhum ambota okko callirona kiburuimi adalah sedekah. Tassidekkangngi ambotana. Tassidekkangngi. Nasaba magi, setiap anaknya bersedekah di dunia, maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Alhamdulillah. Iya wenniewe engkaki sipulung-pulungnge. Pertama, niat kita untuk mendoakan beliau. Yang kedua, meloi massidekka keluargana almarhum Pak Zainuddin. Iya. Apa nangka massidekka, Ustaz? Iya, ko puraki matu maccarama, puraki millau doang, massuni dosse. Adakah? Itu tanda makkeda meloi massidekka keluargana almarhum. Jadi iya tu matu panadae ko pura tanre, panada kah? Hah? Iya. Apa mi je tu beppana patasiae? Iya ko tania panada jalangkote. Iya ko degaga jalangkote, cantik manis. Iya ko degaga cantik manis, risoles. Ko Ustaz e sikaporo gi, agar-agar gi, bolu gi. Onde-onde biasa to. Iya. Iya ko pura tanre matu iya tu panadae Bunda Besi. Motoki massempajang tangnga benni. Biasa ki, masih biasa moki moto tangnga benni? Ayo, Bu. Biasa moki moto tangnga benni? Motoki maga? Moto teme. De' na iya manenna to matenroi teddu ko Puang Allah Taala, Bunda, de'. Di, iparellu tapahangi. De' na iya manenna to matinroe, iteddu ko Puang Allah Taala melalui kencing. Ternyata iya tu tememe, Pak, alarm nalengi Puang Allah Taala makkeda, "Hehehe, otoko." Ih, parengngerang. Ala dakkalanna biasa moto kapang teme. Na iya tona ja idi ako moto ki teme, Masya Allah. De' je to malo jenne. Biasa lalo je matae de' na tabukka to teme to. Di, biasa mo di? Iya. Apalagi ko ilaleng toni biasa kamarae. Ai, biasa le jadi na itu tu matae. De' na tabukka matae, tatutu matero to teme mato. Padahal alarm nalengi Puang Allah Taala, Bunda Besti, makkeda, "Otoki massempajang." Iya. Jadi tabe, iya ko pura matu tanre jalangkote, pura tanre matu panadae. Motoki massempajang tangnga benni, diniatkan atau tidak, massolo toi appalanna lokko ri alena almarhum Pak Zainuddin. Alhamdulillah. Iya. Nasaba magi, massidekkai wijanna iya wenniwe. Makanya, tabe, iya ko pura takkira-kira 200 tau melo hadir, akkibuaki 300 dus, yarega 400 dus. Untuk apa yang 100 itu, Ustaz? Tapabokongi rewa tau. Jadi matu tabe nadi, aja lalo mutaro dosse ko bolamu, mawari bawang matu. Alengi tau. Iya. Ale toi, pulang. Oh iya, tanya na millau doang nakina. Millau polisi. Alengi panada jero e. Ai, iya ko talengi beppo tu nanae paja tu, talengi, talengi. Tunggu, tunggu, ina. Talengi beppo. Alengi kasi dosro. Taro nyalena manre, Pak. Naganggu gitu, naganggu gitu. Ko de' talengi. Talengi, talengi. Iya. Iya, ko gora, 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 pulang, pulang. Paja tongang atu. Iya, maka mina, maka mina. Maka mina. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara sedekah apa kata Allah dalam Al-Quran? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makanya Puang Allah Ta'ala, passu memang itu pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal du. Assidekka memang ni, angimpa memang ni. Iya, makanya ko loki masigi, aja mo tallupai bawa duit 2000, 2000 mo je jolo. Di, Ibu? Ibu? Biasa mana, mana, 2000. Biasa mana mo ki bawa duit 2000. Oh, Pak. Biasa mo ki bawa duit. Oh, iya to na jadi umma selleng iya ko melo kelo masigi, tuli pileru di kaminang biccu di. Engka sudi biccu ipilei se kaminang makkalujue tappana. Iya punya. Kamu koro di? Deto ga ko Karangan Barat. Di matto pole ke henroi bawa lo masigi. Iya, dui bonyo mi. Iya mega e dui bonyo i bawa lo masigi. Masessa toni kasi Pu Imang ko nabuka cadangan, kalau mana kasi nadiki-diki. Apa napa narampui, sope. Ya, namanya manya kasi. Oh iya, pengalaman mana? Kira-kira ya ko engka duita 100.000, Pak Ibu. Engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacillai dui 2.000 ya ko kantotta. Lalo celengangnge okko yolota. Dui kegae tapattama aja jolo, pangka-pangka e, dui kegae tapattama. Ye? Dui siaga? Ini, dui siaga e? Ya, 2.000. Cocok ya. Iye, dui siaga e? 2.000. Iye. 2.000 to. Apa? Siaga? Iye. Lamoro. 2.000 e, Ustaz. Nasaba panna-panna 100.000 melo pattama ko celengangnge, mapatta pakitai lisu. Kamakkoro. Iya, nih, budi. Iya, ko 50.000, makkeda ibu-ibu, "Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo." Iya, ko 2.000 makkeda pappela, "Eh, Ustaz, natuju itu pela Surya sibukku." "Eh, Ustaz, 23 Surya bukku." Tambai mani 3.000 la sekke. 2.000. Tiki, tiki. Labani si 2.000. Tapi to syukur ya ko engka 2.000. Daripada gaga. Itulah nanti yang 2.000 yang akan diperlihatkan Allah. Jangankan biyaumil qiyamah, Bunda. Okko mopi caliro'na kiburue, satu pahala yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur adalah pahala sedekah. Itulah sehingga kata Allah, "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Engkau akan memanggil Tuhanmu, kata Allah. Eh, Puang, palisuka, Puang. Kembalikan saya, ya Allah, sebentar saja. Eh, Puang, palisuka, kasi palisuka, eh, Puang, palisuka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, melo ko maga, fa asaddaqa, manappa ka melo massidakka. Malaika, pudangngi Puang Allah Ta'ala, palisuka. Makkeda malaika e, de' namaha tenako pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat, kata malaikat. Kenapa? Pahala yang pertama diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahala, eh, Puang, weh, kapang je pale, pappalanna dui bonyokku kasi Puang, eh. Puang, palisuka nappa ka melo massidakka, malaika, nappa ka melo massidakka 100.000. Malaika, makkeda malaika, "He, pappisani manenna e. Wattummu tuli wattuna anakmu, mati tuli wattuna anakmu." Yo. Oh, Besti. Sebelum penyesalan itu datang, bersedekahlah yang baik-baik. Siratu e lagi sebbu massassa kale mopi. Eh, Puang, palisuka, Puang, nappa ka melo makkaroba, we, kasino Puang, we. Wa, Waseng ero makkeda melo mopa tuo iye taungnge, ternyata, weh, bate naka. Puang, palisuka sebentar saja ya Rabb, meloka makkaroba, makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na mate nako. Makkaroba maneng maki biasa. Alhamdulillah. Kalalo padang kassaping, weh, de'na makkaroba, weh. Okko ka Lembang wanni. Iya. Iyaro tauwe makkega sapinna. Na iyamuna reo masigi ero, de'gaga to makkaroba okkoro masigi. Makkeda kawe, Pak, mape de' to makkaroba nasaba tau pole pesen. Tau semoga makkeda to mopi nasaba iya motu. Magena. Eh? Iko, alengi pipe jero, gorasi. Mega ladda toja anu menangka na engka, te kota malah. Aja no si gora-goramu je. Iya, iya, alengi pipe, Pak. Naganggu to bisa dikutuli gora-gorai. Iya. Iya, sa ditersinggung to, makkeda iya kejadian gorai raga lah. Oh, pipe mi jipele. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, sebelum kematian ini datang, Pak Ibu. Nasaba iya to mateangnge, tabe he, de' tu namakkita to malasae. Tania tu to malasae mate, Pak Ibu. Di? Tania to to matoae mate. Nasaba iya ko to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Iya sa. Iya ko to matoae mate, mettani matena. Tai, Bu. Ye? Oh, janggo mi pute, Bang. Bennengngi to, mai mettani matena. Oh iya. Jadi tania to malasae mate, tania to to matoae mate, Pak Ibu. Iya to matewe, nabaca undang anakte, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, ada batasnya, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," ya ko nadapi na jam pura pattentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De' naweddingi pamaju makkotoparo, de' nawedding makkoene, passaina weddingi. Alena passaina wedding meninggal di umur? Maksudnya umurnya berapa? 80, 63. Oh iya. Makkedai Nabitta, "Inna amaru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Ko ini, Pak. 60 sampai 70 tahun, makkedai Nabitta, okko ini, bennengngi aseki. Oh, mesti. Bennengngi aseki. Sangking-sangking ada. Siani umurta? 60. Oh, sangking-sangking anana. Nadapi mematto. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Oke, me. Iya. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, makkedai Nabitta, "Cedde ladde mi ri siddi kampong." Iya. Niga 70 tahun umuru'na kan? Ini padi. Masya Allah. Ya? Niga? Aja. Iya, ko engka 70 tahun lo yase, makkedai Nabitta, bonus na itu yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Na cedde ladde mi ri siddi kampong. Makanya tabe, iya ko nadapi na 60 taung umuru'e, na de' mupa to sadar. 60 taung umuru'e, de' pa nengka talejjai masigite. Aga tattuang. He. Engka manenni pattampana malakal maut tawolai na de'pa to sadar. Aga siaseng pattampana malakal maut, sas? Tabe, tabe. Ternyata itu rambut putih pattampana malakal maut. Apalagi ko janggoe. Tapi Nabi Ayub alaihi salam pura sijanci siwada-wada sibawa malakal maut. Iya. Nabi Ayub, iya. Makanya Nabi Ayub malakal maut, nasaba semua nabi itu bisa berbicara dengan malakal maut. Wajib berbicara sibawa Israilu. Iya. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub alaihissalam siruntui sibawa malakal maut. Aga naseng Nabi Ayub, "Eh, malakal maut, meloka mako cabu nyawaku, pudangnga. Kuillau ko iko tellungesso sebelum melo muala nyawaku, pudang laloka. Awas ko kole pudangnga, kubombe ko tu." Bennengngi di ro ada-ada tolinoe. Makkeda malakal maut, "Eh, biccu to paje parillawammu, yuk." Oke lah. Labe'ni malakal maut beberapa puluh tahun kemudian, isingkani, nasaba micaweni, 7 mani menne. Beberapa puluh tahun kemudian engka rewa malakal maut. "Assalamualaikum." Naloi bolana Nabi Ayub. Makkeda Nabi Ayub, "Pada seddi ko semma-semmanna je malakal maut seddi oro." Ai, tellungesso mani kapang muruke. Loi nabuka pintunna. Ki. Marakkai pintunna besti. De nangka nalengi minyak. Ki. Makkedai Nabi Ayub, "Jadi, malakal maut, tellungesso mani umuruku." Makkeda malakal maut, "De." Hah, natambai ka Puang Allah Taala sa, "De." Jadi, makkokkoe wi Ayub, meloka mala nyawamu. Masya Allah. Siddi sia guru abunda. Salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak, alena Nabi Ayub. Makasih. Makkedai Nabi Ayub, "Eh, lemmuna nyawamu, malakal maut, de kaja pale napura ki siwada-wada, mulai seke sana jancimu ku makkokko tu." Bona jillo-jillo malakal maut. "Mulai seke sana jancimu ku makkokko tu, de kaja pale mupudanga makkeda tellungesso sebelum melo muala nyawaku lokko kasi melo pudanga." Apa naseng malakal maut? "Hehehe. Ayu, tudakko jolo cinampa, partner. Ini akan menjadi pelajaran buat manusia." Nangkalinga yu, tudangi Nabi Ayub, ipudanni ko malakal maut. Iya nennang. Makkedai malakal maut, "Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluammu, makanja mopi bolonna cappimu, makanja mopi bolonna janggomu. Makkokkoe cammingi wi gare he, cammingi wi gare he. Magani ulummu, magani cappimu, magani janggomu, cammingi wi gare he." Aga naseng Nabi Ayub, "Ai, meganni je putewe na iya bolongnge mi malakal maut." Aga naseng malakal maut, "Siagani ettana mapute biluammu, siagani ettana mapute janggomu?" Naseng, "Ai, maittani." "Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Tapi beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakku, de'mi mujoppuiwi." Oh, Besti. Naccasiki makkeda, "Ah. Maputeni ga biluae." Pattampana malakal maut. Ayo, iyaro biasa tu tasiruntu makanja mopi jiji'na isimmu, makkokkoe magani. Natengai isimpuni je. Aja na tasebbui isita. Natengai isi buku mani je. Aga naseng malakal maut, pattampaku na iya tu. Siagani etta musippo Ayu? Naseng maittani. Hehehe, silessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Tapi beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujoppuiwi. Ayo, iyaro biasa yako jokka ko weddikko lari, yako meloko matinro mubua bau mi aleng, makkokkoe magani rehe. Naseng ai. Tuli katanni je lakkae ko jokkaki, jokkaki je. Iya ko meloki matinro, ai de je ulle matinro ko de jani uru GPU je alewi we. Aga naseng malakal maut, pattampaku na iya tu. Engka manenni? Iya ko engka manenni Bunda Sae, lo nakekkoi. Pakanjake nyangoloang, Pak. Oh, Pak. Apa? Engka manenni pole? Iya ko engka manenni pattampana malakal maut, namo pato sadar. He, he, he. Coba ingaki. Sebentar. datang. Makanya, persiapkan diri kita menuju kematian itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ternyata kehadiran kita pada malam ini itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Sama lagi, makkeda Nabitta, iyana tudang-tudatta iwenniwi, tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala. Iyako tudang-tudang nasaba sarakki ninnawa. Lele ri pammasena keluargata, bali bolata engkaki sipulung-pulung, makkeda Nabitta, iyanatu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking puriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniwi, nobbi i malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika. Kat! Engka tu atakku ko Karangan Barat e. Sipulung-pulung itu maringkalinga takziah. Noko sabi malaika, sami'na wa ata'na ya Rabb. Perintah dilaksanakan. Malaikat OTW mesti menyaksikan kita pada malam ini di Karangan Barat. Tidak hanya menyaksikan, tapi millau doangi malaikat e. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau tidak? Diterima. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engka ko yawa bolana Pak Sainuddin. Iyaro saliweng bolae? Iya maneng, iya maneng. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engka tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, ya Rabb, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tasalai tu kaderata, Pak, njopa. Oh, Pak. Tasama tu disangan njopa. Masa patinjo te? De tapahangi? De patasalai tu pangka-pangkata. Njopa. Ladda-ladda. De patasalai onrong tudangetta, Pak Ibu. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Wih, pas-pas sih. Tapi pas-pas sih sesuai dengan perjanjian, Dek. Apa sih? Magai? Makanja tu idi tudang-tudang mita-mita. Taparessa gare panadae, taparessai. Iya ko makaddo ni tu panadae, makko tu kadonna na bitiku, makko kayang kehe. Atu ni kayak tambai, tambai, tambai. Si. Siapa apa tu tambah, tambah, tambah. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Intinya tabe. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, begitu malakal maut datang menjemput nyawa kita, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tabe, engka si walekki oleh-oleh, Bunda. Cita-cita tertinggi kita di dunia ini adalah husnul, tannapodo maneng ri wettutta nicabu nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bagaimana caranya? Setiap di sujud terakhir, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi aja kinangka tallupaiwi, taillau yokko Puang Allah Ta'ala, tellu napagguruangi Nabitta. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini. Iyana tellue napagguruangi Nabitta. Jangan pernah engkau lupa baca di setiap sujud terakhir, Ustaz. Wih, malampe ladde, Ustaz. Wedding ga siddina, wedding siddina. Allahumma inni as'aluka husnul. Apa lamana mau apa? Ustaz, wai. Wedding jaji, Ustaz, sementara ki maccarama ya pala, ya pala, Ustaz. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Tapi pas pura ki mana jalangkote, ya lupai si, Ustaz. Wedding ga ipabbasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ga ipabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ga ipabbasa Inggris, Ustaz? Yes, ini mani. Iya, Pak, tapi cara gini. Iya, ko to sujudna, Bunda, to sujudna, Pak, tabe. Tapabbasa Ogi ni makkeda, "Eh, Puang, tapamate ka kasi, Puang, lo ri anu madecengi." Tapi aja tapalletoi lila di dalam hati. Pekko carana, Ustaz? Ya ko to sujuna, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Baca ni lalang ati. De kusse pagguru nasaba ilalang ati. Tabaca makkeda, "E Puang, tapamate ka kasi palori anu madecengnge." Apani, Pak? Oh, Pak. Lagi mana depan ada? Hah? Acca, Pak. Iya, jadi ya, dari, iya. Yang pertama, ya, rupa guru kita, be. Pappatarang ati ulunna anakta de. Yang kedua, iya nonna engko sujuki, Bunda. Taillau yokko Puang Allah, yokko tappa bahasa Arabna, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Sebutki itu selalu dalam salat tadi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nak makkutana, maka ditambahi piga to, Dek, yang jelas melo nappa aja. Terakhir, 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 Dek, terakhir. Kebetulan engka konter si depe boleh konter. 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 Iya, anu pulsa. Setiap meloka masuk, makkutana ri nanae. "He, Ustaz, melo sikilo kenro tu?" Pasa siwita je tu surbang, makkada ko melo kalo matasiana. Kenro, Ustaz, makkada ko Karangan Barat. So, to mattaja-taja tu paling beppa. Makkada ko, "Ih! Aja jolo mattaja beppa na. Issekara to masekke ga to, yakko to mabessa ka?" Kubudammi, kubudam. Caritanna konterre. Makkada ko, "Aja jolo." Issekara iye matu, kameramen yang kamu ketawana. Iya. Tellu channel malam ini yang mendokumentasikan taksiahnya Pak Zainuddin almarhum. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang. Wedding mopi rita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Naitai matu appona, anakna. Attunna mate nenekku, iye. Tapi mate ni ero putewe janggo. Gaga ni. Iya. Ai, mate mana toni je, iya pegawai sarai ku ita. Ustaz se mani sibawa Ustaz Rasul je tu. Ini wanita. 20 tahun, 50 tahun kan datang, mate mana ni, Pak, Dek? Iya. Apalagi ko matoa mi, jangan menunggu 50 tahun. 20 tahun aja lenyok mana naki, Pak, Dek. Sebenarnya de je tu mita, de je tu cia mate, mitau mi. Apa pare-pare gere he? Jelas angin gere he? De to cia mate. Mitau mi. Mitau mi gara-gara apa? Mitau mi nasaba, waramparang, we. Iya ko mate ka. Wah, iyaro galung, iyaro oto, iyaro. Makkeda anakna, "We, Pak, de' namariga ko mate ki, namariga moki je bagi ye." Oh, anak kurang ajar tu ye. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tiga channel ini, yang pertama adalah Petua Bugis. Yang kedua, Dep Channel. Yang ketiga, channel Nukman Besti. Biasa moki manontong YouTube? Ah, iya ko biasa ki manontong YouTube, Pak Ibu. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Iyarega Petua Bugis, iyarega Dep Channel. Engka maneng dia. Tita mani matu teppata, bah, na lamokka gaji kamera ro. Iya. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jangan lupa like, comment, and share. Iya, Pak. Dan juga subscribe, Besti. Subscribe, maksudnya subscribe. Jadi makkeda ero nappa kontere. Jadi itu mattaja beppa kali. Issekare to mamessa ka je to corona tau masekkenga. Ih, maksud saya iya ko engka alhamdulillah. Iya pale ko degaga, de' namarigaga milo tulung atau usahakan lalo. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makkoni ruara siparang-arang, Bapak Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena tomatoatta almarhum Pak Sainuddin, insyaallah mudah-mudahan kasirilongan nangka addampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Taala, amin. Ipaloangi wiki burukna okko Puang Allah Taala, amin. Ipancaji wiki burukna taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Sainuddin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, ya Allah. Eh, Puang, tadampengiwi sininna dosa-dosana almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana biccue makkutoparo marajae, Puang. Eh, Puang, maega tu pakkasiwianna almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Tapalepi-lepi sininna appalanna, ya Allah. Tapancajiwi paraga-raga, tapaloangi kasikki buruna almarhum, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kiburutta, Puang. Tapancajiwi kiburuna raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Liwa tu kasi batena mampoji wijanna lokko ri almarhum, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Lembani tuluni pammaseta alena almarhum Pak Sainuddin, ya Allah. Tabimmingi wija-wijanna, Puang. Tapancajiwi ana eppona wija-wija yang soleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duae pajajianna, ya Rabb. Wija-wija tuli massidekkangngi indo ambo'na, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.